2 Corinthians chapter 12 verse 9. Verse 9. And he said unto me, my grace is sufficient for thee, for my strength is made perfect in weakness. Most gladly, therefore, will I rather glory in my infirmities, that the power of Christ may rest upon me. Sure. Romans chapter 5 verse 2. Ngafunda mhlambi kwisixhosa le sikhawuleze isixhoseni noba sisizulu mhlambi kule esixhoseni kule ncwadi yenkosi chapter 5 verse 2 kule uRomans ufuna uhlanganisa nje okuthile esixhoseni verse 2 okungaye sinokungena wokukholwa kulo musa esimi kuwo siyazibonga ukwethembana inkazimulo kaNkulunkulu. Nkosi kakhulu ncwadi yenkosi ngeba bendingathanda uba ungafunda nale ebeyifunda umfundisi Maqhazo. Sixhose Ubabalo lwami lukwanele. Gqitha ncwadi yenkosi. Obuthathaka ukuze amandla kaKristu abe phezu kwami. Kungoko ndikholiswayo ukuswela amandla. Ukuthetha kakubi, ukuphathwa kakubi, zingxaki, zingxinano ngenxa kaKristu. Ndisuke ndenziwa ubudenge kuni. Nakuba bekufanelekile ukuba indumiso yami iphume kuni. Imiqondiso yokuba ngumpostile inene yasetyenzwa phakathi kwenu ngokomelela okukhulu. Nkosi kakhulu bencwadi yenkosi siyabonga. Romans chapter 5 verse 2. Romans chapter 5 verses 2. Yeah. By whom also we have access by faith into this grace wherein we stand, and rejoice in hope of the glory of God. Nkosi kakhulu mfundisi kasibongele nje izwi lenkosi. Liphilile lingamandla siyasela kule kuseni Thixo wethona amandla onke liphunzisa imbabala liyasanelisa Thixo wethona amandla sihluthise kwakusasa ngenceba yakho Thixo wethu ingcwele siyabulela uNkulunkulu wethona amandla onke sibonga uthando sibonga ufefe sibulela ubabalo lwakho Thixo wethona amandla lakuchilwa izwi lakho uNkulunkulu wethu othandekayo masikuve ekseni egameni lika Yesu Kristu waseNazaretha lephula imithe emide yemisedare nasempilweni yethu eLebanon makwaphulwe ngegama lika Yesu Kristu waseNazaretha sukiseka ngalo Thixo wethu othandekayo siyabulela egameni lika Yesu Kristu waseNazaretha amen. uThixo apha ubuyela umpostile uPaul uva uviko enyameni thike xa isiva uviko enyameni pain ngeleyo wayethoswa uthi ke ndakhala kathathu enkosini yabuya inkosi xa imphendula ayathi ndizalususa uviko yathi ubabalo lwam lwanele. Continue wena wenza umsebenzi endikuthume wona okanye ndikumisele wona. My grace is sufficient for you. Umbuyekeza ngento ahlale ithetha. It's one of his key fundamental themes.
kwincwadi zakhe zonke uPaul uyofumana 3 fundamental themes kwiileta zakhe azibhalileyo. 1, uyamva esithi in Christ, by grace, according to my gospel. Zizinto ezintathu ezo ami ngazo kwincwadi zakhe, endizibiza ke ngoba it's key fundamental themes. Umi etshatshela ngoKristu, emveza inguye omisiweyo kuThixo. Noba ubani okholwayo, nobani owakhayo kufanele okhe ibandla phezu kwesiselelo esikuKristu. Athi kwenye indawo, I can do all things in Christ who strengthens me. Ndinokuzenza zonke izinto ndikulowo undimelezayo. Bendibafundisa apha ebandleni nge-3 trusted places, indawo uThixo azithembileyo ekumele ukuba ubani nobani naliphina ibandla elibizwa ngokuba lelikaThixo libe kuzo. Nathi kubo, number 1, to be in Christ. You will remember uJesu uqobo lwakhe ebuza kubafundi bakhe bathi abantu ndimbani. Baphendula bathi uJeremiah, omnye wabavuka kwelamanyange, babayithethe yani wathi nina nithi ndimbani. Waphendula uPetros ethi unguye uKristu, nyana kaThixo ophilayo. But uJesu usemazulwini. Upon this rock, upon this testimony, upon this revelation, upon this mystery, I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it. 3 trusted places ekufanele uba umuntu impilo yakhe nebandla na yonke into ebizwa ngayo bekuzo. Number 2, the Holy Spirit. Yenye into uba naye, yenye into uba kuye. Okay. When you are in Him, He teaches you how to walk, how to do things. You know, sometimes bazalwane ungayenza into ucinga uyenzile, but if uyenza ungekho kuye, Aye. dimamele omnye ugqirha kuqala konyaka kwabagqirha ke basechurchini, uthetha ngokuselwa kwamanzi. Leqonda masikuthi amanzi ayimpilo. Uthi xa wasela rongo angangakusebenzeli. Uthi xa wasela amanzi kusasa awunawuvela uwakhe ngento enkulu wagqonqoza, because i-diaphragm yakho iza kuthuka ishrinke yenze i-damage apha kuyo. Uyayiqonda kuthiwa aright ayimpilo, but indlela owagqonqoza ngayo ingangakusebenzeli. Kuthiwa you take a sip nayo ibe ye-warm, not cold water. Uyayazi uba le nto ucinga uba uyenza right
ngitsho naselikholweni, if uyenza out of the leadership and the guidance of the Holy Spirit, uhlatywa u-X ezulwini. 3 trusted places. Number 3 is the church. uThixo ulithembile ibandla. Sengathi ngingacebisa abazalwane. Yebo sithetha ngobaba. Sengathi ngingacebisa abazalwane. Mayibe khona indawo kuyo. Abona ke niphathe ezikampostoli uSibani. Local church. Yeah. Local church. Can't yazi ngeke usuza bakhona. We belong somewhere. Yeah. Belong somewhere. Bendithi ke kubo ndithi Christ Jesus and his works, the Holy Spirit and his works, the church and its works. Ngoba uJesu unomsebenzi, unemisebenzi ayenzayo. Oqala ngokusifela. The crucifixion and the resurrection of Christ Jesus. Dize nathi kwenye game nathi uJesu uba wayefe nje angcwatywa ngavuki, wawuzawube umsebenzi awuphelelanga. Bathi kabapostile bathi nokushumela kwethu, our preaching is in vain and our faith is in vain. Ukushumela kwethu kulilize, nokholo lwethu lilize, baseless and empty. uJesu wayenokufa ngokubethelelwa emnqamlezweni ukuchitheka igazi, that we call redemption, because of the forgiveness of sins ize ngokuchitheka kwegazi. But uJesu ukuvuka kwakhe, they call it consummate. When he was resurrected, he was perfecting and completing the work that he has started. Yeah. Yeah. Then sikwazi ke ngokushumayela singqinela ukufa nokuvuka kwakhe. Yeah. Whatever kobe wenzile umsebenzi, wayokuhlala ngasamnene kukayise, wadedela umoya ingcwele. Amakeze emhlabeni. Nakumelwe ukuba ikholwa nekholwa libe naye, libe kuye. Esifundisa ama-dimensions of intimate relationship with God. Dimension after dimension with God for the true satisfaction of God in our lives. Ngoba esanelisiwe nguye. So ihlabelela le ngoma ikhoyo sithi uma ndinaye nanelisiwe. Awunandaba engalunganga ilunganga kodwa ube naye. Anelisiwe. Moya wongcwele esingenisa nakule grace sithetha ngayo, the manifold grace, ubaba lolu zinhlobonhlobo. Ngoba kulokho kwisindiso esikulo singena ngoba balo, siqhubeka ngoba balo, and we must end our journey ngoba balo. Athi Paul, umzamo omhle dusamile, ukhatho lufezile, ukholo lugcinile. It's about grace, but by the help of the Holy Spirit. So without the Holy Spirit, siyophelela kwi-grace yokungena elisindisweni.
but singakwazi ukucontinueisha. That is why sinamakholwa aphelele endleleni. Namhlanje uselisindisweni uphuculwe ivangeli mncibi high heel sasa waphethe ibhayi laseSwaziland uthwele inyongo uqala ikhalamine uphethe intonga akhodosh abengidala uyithetha lenyaniso enzulini zobusuku ukuba abantu abanawo ngeniswa nzulu abukhoneni bukaThixo sizawuhlasela. Let's dig deep from the weight and dive deeper into the presence of God. Mabachalelwe emthonyameni, mabachalelwe ebunzulweni. Singabi namakholwa athathele enyeleni, abayenzulwini. Enyeleni kukho ingozi, njengamakhwenkwane equpha. Sasifundiswa ngobhuti bethu ukuba sisuke enyeleni. Likhona ixesha lokuba senyeleni, likhona ixesha lokuthathela enzulwini. Where you find ways how to swim. Enyeleni khona ibhotile. Awubambelela, awuthi usikiwe, ufuza igazi. Enyeleni khona ingozi, enyeleni khona ukuhletshwa, enyeleni khona into eninzi. Thathela enzulwini. To experience the manifold grace kuze kube khona apha kuwe the grace of distinctiveness, the grace of diligence, the grace of excellence. Yonke into esiyenzayo iqaqambe, singenzi into nje abakuthiwa yenziwa. Let us excel. For God, our God is the God of excellence. The grace of obedience. Akulingani embonzweni. Oh, let me tell you, akulingani embonzweni. Akulingani embonzweni. Awukhathana ungakhuluma ilwimi njengesikabishop kodwa khona izinto ongasaziyo ubishop asaziyo. There must be a grace of obedience. Bawuyazi loo nto funda amaHebhere chapter 13 verse 17. Kuthiwa abakhokheli benu abalali ninobusuku bayanqwina. Enqwinela ukuphendula ngemiphefumulo yenu. Igrace akufundisa loo nto. Noba ungalingana nge-age naye okanye ube above, khona izinto ongasaziyo zomuntu obizweni. So kulingane enkonzweni. Kulingane enkonzweni. Before abazalwane singene ekuthuthuzelweni lomabalo, bakhe singene kwiindawo zediscipline. Abazalwane abanadiscipline enkonzweni. Loo nto ingamenza uThixo aqumbe. Iinkokheli ziyahlonitshwa. Khona izinga nabasawuthanda ofuna ukugqithela kulo kodwa soze ugqithe xa ungena i-obedience. Yamnancede Nkosi ngibonile emhlabeni. Khona iingcebi zenkosi ezingakwazi ukukhwaza njengoba nikhwaza. Bathi amabandla azo makhulu. Le nto it's not about ukukhwaza. Hayi. It's not about ukukhwaza. Khona iingcebi zenkosi ezingashumayeli ngoba abantu beshumayela. Zishumayela down there. Felela abantu. Ungabonakaliyo yamkhangela. Bona inkonzo igcwele.
kanti inkokheli ngoba ipwaza inabuchule pha nobuchule apha caring. Athandekayo kwenkosi, let's come back with grace obedience. Uthobe man noba uthandi khangela uba uThixo uyakwenzela ntoni. So fanele ke ukuze ukwazi ukuyenza loo nto ungene kuma dimensions of intimate relationship with God for the true satisfaction. Aneliswe ukuba noThixo angayiphendulanga uyiyekele kuye. uThixo ufuna abantu abanjalo ngoba vele xa engadenze side sifuna ukuzenzela. Yazi uThixo ufuna amakholwa azawuthi angizamile ukuzama kodwa ngiyekela kuwe. Yabaxelela ebandleni ndithi khona izinto ezintathu uYesu athethe ngazo about the second coming. Uthi nezithunywa zezulu azazi mina zazi ngelixa athethe ngezinto eziyithunywa athi wait, watch and pray. Ndithi ke kubo to wait it takes the entire man, your spirit, your soul, your mind, your emotion, your will, your body to be watchful. It takes you uba ufocus ngoba wambetha umzimba odinwayo nawaselayo. Ukuthandaza uyadlula kwi-levels ezithile. Awukwazi uthandaza njengendlela othandaza ngayo mhla usindiswa ngo-2005. Level mayitshintshe level ibe yi-dimension. Isinga ama-levels into ye-chickens, ama-dimensions into ye-eagles. When you are in dimensions, you are unstoppable. Zingakhutshwa zonke intolo zabumnyama bawugijima ngama-dimensions zizawutsho zingame ngoba lonke akahambi ngama-levels uhamba ngama-dimensions. Send your year. Ayiqali kwi-prayer ke iqala kwi-faith. Uyayazi ba ukhona u-zero faith. Bathi uYesu mhla kubhudla umoya olwandle baya kuye bathi awukhatha wathi niyawuthini ukungabi nalukholo. Belukho lwehla down to zero. Kwenye indawo uthi niyawuthini uba nokholo oluncinane, little faith. Ayikandazi ke xa sekufika ku-dead faith athi uYakobi ukholo lingena misebenzi lenze njani? Sihamba nabantu abanokholo olufileyo. There are no works. Asuke kuma-levels if you want to experience the manifold grace. Singene kuma-dimensions. Dimensions of faith, or strong faith, heroic faith, rich faith. Ukholo olutyebileyo. Izinto ezithi noba uphendule noba akaphendulanga unguThixo, niyahlala emThixo. uThixo mos akadalwanga ngumdali, akenziwanga ngumenzi, wasuka wabakho akayondoda evotelweyo, akanjengopresident. Indoda yakabakho nezinto zonke ezikhoyo zabakho ngaye. Ungusifundile, nguye izolo, nguye namhlanje, nguye kuze bephakade. Akajike akanasithunzi sakuthi
He doesn't operate with dates and years and seasons. He is just God. When he might thunder you, then I shall thunder ngalo. No one can stand before him. I am Tandu Sigalia Sigalela. I am Tandu Paradisa, ya Paradisa. And I hate him to him. Ndiyabafundisa ndithi ukuze singaphoxeki funeke sithande abantu bonke ngoba nalo mntu ongamthandiyo uyathandwa mthixo yakhe. Lo mntu ungamthandiyo and uzawuphoxeka xa ephakanyiswa mthixo. Uqunjiswa kuba uthixo emphakamisile. Then ungena engxakini ke ngoku because akazogqitha kuwe ngomntu wakhe. Ngoba vele futhi uyazi nento ayithethelwa in the closet. Ungqondo singene kulaa mthetho. Wesibili, siqale ngalokuqala, mthanda uThixo ngenhliziyo yakho, ngomphefumulo wakho wonke, ngamandla akho onke, ngengqondo yakho yonke. Mthetho wokuqala lo. Owesibili, thanda ummelwane njengoba uzithanda. Into yiyo in the kingdom. Sufuna uba ube yiyo wedwa. Nqwenela nomnye abe yiyo. Indlela obukeka ngayo nomnye makabukeke ngayo. Mthande. Ngokuba umthandisa engxakini, uThixo uzawumphakamisa nakazogqitha kuwe xa emphakamisa. Yonke le nto isaxhomekeke elibabalweni lakhe nasezinxebeni. Uncle ahlale phansi Bishop sendiyayeka. Yabona ke xa sesithetha ke nge-manifold grace and manifold wisdom and the technology of mercies. There are technology of mercies. And the Bible is founded by justice and righteousness. Before him, mercy and truth prepares. Uzubone umuntu enhlekisa izolo kodwa uThixo amvelele ngoba phebomini khona umhlaba okuvelele. Njengamama wawuthatha ngayo apha banjenje uThixo ulisusa ihlazo lakho. Bayahleka izolo kuyasakusasa bamangela. Manifold grace, technology of mercies. Let technology is the comfort of life. Khona abantu ababuka Bishop ingathi basenkathazweni ngenkangeleko. Kanti baphuluzwe enkathazweni uThixo i-technology of mercies. Athi umprofeti uJeremiah kwizililo athi zintsha iy'ceba zikaYehova imiso ngemiso. Kukhulu ukuthembeka kwakhe kuthi yiyo le nto zingaqedelwanga. Yiyo le nto zingaqedelwanga. Esifungile utshaba luthi ngekhe alenze ixesha. Kanti abazi uba before him there is a technology of mercies. Understand athi sihluthise kwakusasa ngenceba zakho. Hluthise kwakusasa ngenceba zakho. Baba lolwam lukwanele. Baba lolwam lukwanele. Okay, ingabe ngathi sishumayela itheory. Ndine-pain ndayifumane eLimpopo. Back to God. Akuthakathwa ke apho kuye. Hayi manithi kwamagqwirha kapa owawiki kakhulu. Bheke eLimpopo.
nakwindawo ekuthiwa kusesihobo uyava nje nawe nje sihobo sihobo let's go back to God. 10 days old umsiza nogumbe bahamba ngazo zithatha 6 months, not 1 week, not 2 weeks, not 3 weeks, 6 months. Uthi uye ngebhongo liphela ibhongo uthi libizwe ku-national back to God njengomfana obizwe kubafana bafana xa seziduma kwi-training uphela ibhongo liphela ibhongo nimisa intente ethwala 15,000 ibe nini nodwa niyi-team ekhonzayo abezi abantu endaweni ekungavuka kwayilanguage yenu kuthethwa ispedi, deep spedi, kusetyenzwa istamina ne-longevity ne-grace yokwazi ukuhamba ungathembi bantu uthembe uThixo. Uthembe uThixo. Uba ukhalanga usina shame, ukhalanga uthandaza shame. Angakhaleni mntana. Ufuna uThixo seninenhloni kwangal yile 70,000 enikhutshelweyo okubanyomisa intente nidle kuyo okwasiyawupheza idle iphele 70,000 iphele kungakhange bekhona mphefumulo esindayo yokukhala enkosini ukuthi inkosi ihlazo lethu, ihlazo lethu. Sakhonza mntakasipala inyanga yonke i3 services a day. Uqala kusasa morning devotion of 5, nibuye ngo10, nibuye late, nishumayezana nina 18:07. Athini uThixo, athini uThixo, engehla uThixo kulo 7 ngoba inhliziyo yenu iphelelisiwe. Athi nene ngelinye ilanga eva abantu beqhwaba izandla engathi babethe noma yeyeye cani balo Rondawula endleli kuye enye itimi kwenye indlu, enye itimi kwenye indlu, enye itimi kwenye indlu, not kwi-BNB, not guest house, uRondawula. That is why ndimvela umuntu ungawuxabisiyo umphefumulo, because khona abantu ababulalekayo because of souls. Umuntu agide phezu komphefumulo ingawazi uba uzenjani. Uze silwazi ubabalo asizazi ezindawo. Ndabethwa yi-pain apha enyongeni. Xa ndivuka kusasa ndabona i-marks kwiindawo ezifihlakeleyo ndathi bandiqabele bandibethile. Sadonsa 6 months naloo pain. Xa uyiripota ku-team leader wakho athi bekezela mntakamgunyazi sithemba ubabalo ngoba uba singakukhulula sihambe uhambe ugoduke siyophuka isikwadi. Umuntu nomuntu unendawo yakhe. Yenye yezinto ekufanele siyazi leyo in the body of Christ, singangeni kwi-competition. Ikhona i-grace and-operator ngayo, ikhona i-grace ubishop a-operator ngayo, ikhona i-grace uSamsam a-operator ngayo, ikhona i-grace a-operator ngayo uprophet. Asifani bazalwane. Ingozi engenele umzimba, especially the fivefold competition enokwenza abantu babulalana. Nokukhula kwamabandla
you know kule teno nayo ngahle uThixo ubona igolide. Sifunde ne process ka little by little. Little by little. That is why uPaul wakhilelwa indaba yomphefumulo xa usinda ethi ngomono omnye. Ngomoni abayi 100 ngomono omnye usinda oguqukayo. Yavuka emazulwini. Uthi uJohn xa ebhalela uGaius uthi ndiyakusikelela Gaius mina elithembekileyo oba uThixo akusikelele ngempilo akusikelele ngentswelo njengoba umphefumulo wakho usikelelekile. Njengoba umphefumulo wakho usikelelekile funeka usikelela kumphefumulo bazalwane. But understand the manifold grace. Understand ubaba athi Paul kwiRomans noPeter unqinelana naye athi kolubaba lo simiyo kulo yemiyo baba uxhathise ngoba ba sithi sikubetha sikumthinta sikubetha left and right back to front umolo baba lo obuchila kabele umsongaka owenzelweyo umsongaka uyazi bakhona abantu abanqwenela banguwe njengoba wena ufuna ukuphuma kwabantu abanqwenela banguwe because olbabalo kukwinqanaba nezinga ofakwa kulo lokuba ushayine ungenanto ubena glow ungenanto abanezinto bayagowa kodwa wena awunanto but uyashayina. Angisho i-perfect bayi-right kodwa now understand the manifold grace. Uthi uthembekile zanga ngathembeki angenza nantoni nanini naphina namoshana. Shadrach, Meshach, no Abednego understand the grace. But noma sichile kuyokwaziwa akukhona abantu abangafumanga ukuguga kuwo. Sesothandasa ethi simayike yakuthosa umpostoli yinqaba imbalaha chothenhla kodwa ubethi ndithi ndabethwa eLimpopo ipain enayo manje ithomalana yabona njengoba ngigida nje iphelile ukwehla kwami yabuya ngoba thina siphile esibingelelweni wawuphuma esibingelelweni so ndake nayi experience efivi ashumayela ndine fivi themome kodwa xa ndifike epulpit yaphela xa ndisehla yabuya thina siphile esibingelelweni ngenye ixesha kuba sithanda ipulpit xa uyayazi uba impilo yakho. I'm telling you, I'm not exaggerating things. Njengoba ndihleli phansi nje ndiyimamele yandibethela iMpopo ngo-2013 kodwa ndithetha ndifika apha ndiyanyamalala. Siphila sibingelelwe siyeleni thina singabantu besibingelelo ushaphathakhathakhatha yariyokothamariyothoboshadaya. Ngixesha ngabantu oshumayela kanza kwathula umuntu ndibe ngathi ndiyolula ndizame impela andibetha abathakathi baseLimpopo ubana ngoku
kodwa niyeka ukuthi uJesu inkosi. Ngoba kanye pha kwelalifa elithosa ubaba Andizazi izinto endizatshukileyo ngalephele na ngoba indenza ndiye kakhulu kuThixo. Andizazi izinto endizimisileyo ngenxa yale pain ngoba nditshalela kuThixo. Andithethi ntsomi ke ngoku, andithethi fana nalo, ndiqala into eyenzeka kum everyday life. Wake wayibona into yokushumayela okanye uhlabelela ingoma okanye uthandaza abantu babusiseke. Babusiseke abantu. Xa ufika endlini ingxaki imini. Babuye kusasa bangqini. Izinto uThixo azenzileyo ngabo. Yebathandekayo. Thina nokubona izinto eziphathekayo zibonwayo asiphili ngazo. Asixhomeke kangakuzo, sixhomekeke kuBaba. Funeka uBaba ukufundise. Ungathembi izinto nazo. Uthembe uThixo. Ngoba for we start our journey by grace, we continue by grace, we end our journey by grace. Akuncedi noyingcwele ngoba ukuze ukwazi ukuqhubela kufuneka ekungenani ube ne divine functional structures. 1, information. 2, revelation. 3, consecration. Revelation isityhilelo esiza nentshisakalo yokuma noba kunzima uthi ndiyamazi endikholwa kuwo. Revelation ehamba ne-information. Yabona umuntu one-information ngento akuyo ekungenani i-basics zokusindiswa kwakho. Uthi noba uyabuzwa kumwatchtower umchazele ukuba wena ngabihluphekile emhlabeni kodwa uBaba wanisindisa. Information incazelo ekusa kwi-knowledge. Be-knowledge kulapho Hosea chapter 4 verse 6 bayatshabalala abantu bami ngenxa yokusola ulwazi. Athi ndikucekisile ngoba wena ucekise ulwazi nabantwana bakho ndiyabacekisa. From generation to generation, if you don't know into lo. But revelation as king uThixo kuwe. Come on, dimensions of intimate relationship with God for true satisfaction. Wanele atupon nanele inhlaba kuyo. Hallelujah! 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 Go! Sifumele uBabalo ngomoya omkhwele lusenze noJohane kude wahlala enhlambo akavela until the right time. Wayizawuthini xa ingenziwanga? Uyaziwa umuntu kulento. By the same grace apha amaxesha engathi lukukhohlakalele. Ndithi angihlebo omnye umfundisi ndithi uyakwazi umtrap uThixo umuntu. Amtrap umuntu okomfuyi ephosela inkukhu afuna ukuyibamba inkozo zombona.
akulobe uthi usanda ufika elisindisweni uthi xa uthandaza izinto zenzeke. Hey, ufike indawo uba ngathandaza uba ngazilula akwenzeki kube ngathi akakho la Thixo. Utrechiwe xa ufuna ujika awujike. Sohambe kakhulu usho njengo-Ezra uthi bese sishilo sathi mkhulu uThixo mawuthi asikwazi ukucela abahashi nomkhosi bese sishilo. Ya uThixo bakakawutrap imfowethu ibaredi ukuba useza kutrap onakale yonke into ibe nguphihliphihli amathumbe efariki uthi uyabopha ngapha kubophe uthi xa uleqa ngapha kubophe amathumbe efariki ye wena uthe ubaba uthi Nkosi ndithembe manikaze uThixo echathalazeni Nkosi ngithembe wena kube kukhona ababeleke apha kuwe athi mkhonzi kaThixo kwindumiso athi mabangadana abakwethembayo ngabo uthi sendiphilela bona bangadana abakuthembayo ngabo uzokhele i-doctrine yes, self-control. Uzokhela i-doctrine mntana Samsam othi Thixo ndingabaphoxa abakuthembayo ngabo amadala khona izigidigidi esibe bathi uba kungawumgunyazi bangayeka umgunyazi ukukhonza uThixo utshuthi uThixo ngabo ngoba bandaze ebutsheni babo. Ugqithe kwi-information ne-revelation ne-consecration. Consecration ibalulekile because xa uzazi uba ungubani kushukunyiswa kususwe. Athi uJeremaya yini ndisemncinane wathi uThixo ndakwazi ndingeka kuluphi sesezibilini zikama wakho ndakungcwalisa lakwenza umprofethi wenhlaba wamiselwa. Umuntu evela nje uvela e-ordained ushiyeke nje uba amehlo akhe avuleke azazi uba ungubani. Then bese uba ne-three cardinal desires of God. Izinto ezibalaseleyo ezingumnqweno kaThixo ngawe. Number one, intimacy with God. uThixo
yafuna ukubhukuda nawe ebhedini yabamoya ebonakalisa uthando lwakhe nobunganga, the sovereignty nobunganga bakhe apha kuwe. Benguwe wedwa naye. Intimacy with God. Number 2, soul winning. Benenhliziyo yokuzuza imiphefumulo. Senhlizweni kaThixo into bana singenzi icawa. Ibandla lenzelwa ukuba lizuze imiphefumulo. Singahlala ecaweni side silimazana. Kungabikho imiphefumulo engenayo. Senhlizweni kaThixo into yokusindiswa kwabantu. But the challenge of the church of today is jongwe kumalusi Lord. Kanti umalusi ukhokhela izimvu to the greener pastures. Ibezizwe ezizalayo. Ibezizwe ezehlisayo. Soul winning. Number 3, the fearing of God. Cardinal desires of God. uThixo uyayithanda into yokuhlonitshwa, uyayithanda into yokoyikwa in believers and non-believers. Xa sinokuphila ngokoyika uThixo nakwi-community zethu, abantu esihlala nabo babona indlela esimoyika ngayo uThixo, sisisi sidima sikaThixo bisitrathi bancancazele ngenxa kaThixo wethu. No wonder kukho altars all over esingazaziyo ezinye ngoba zezoThixo abatheni abangobani. It's because akukho kumoyika babili. Psalms 111 verse 10, the beginning of wisdom is to fear the Lord. The fearing of the Lord is the beginning of wisdom. Oyikwe uThixo wazalwa simelelo kwinsukwini sikhuyekiswa lubabalo likaThixo, kodwa sibe sithwele ukumoyika ngoba uThixo mkhulu yoyikeka. Yoyikeka uThixo, ungcwele uThixo, haleluya, nobungangamsho uThixo, uyaphila uThixo, umdala uThixo, umenzi uThixo, haleluya. Phambi kwakhe etroneni yakhe kukho itrone eziyi-24 zamadoda ayi-24, imini nobusuku kuthiwa zethula izisaba ngenxa yobukhulu namandla nokoyikeka kwakhe. The archangels zilungiselela phambi kwakhe zithi ngcwele ngcwele ngcwele, uyingcwele siyoyika. Ezinye zifihle ubuso ngamaphiko nenyawo ngamaphiko, ngamabili ziyaphaphazela. Ileyo iyakwenye ithi ugcwele, ugcwele, ugcwele uJehova. Nenye iphendula ithi ugcwele, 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 ugcwele loThixo. Phambi kwetrone yakhe kukhona imilambo yomlilo, the rivers of fire. Phambi kwakhe ulayita ngalanga bomlilo, uShadaya esikhathapaya nokhala iripotoboshanaya ukwela loThixo esikhathaya nabosaya urabadakasakaka ukwela loThixo.
ulwazi amanqanaba nezinga lobaba. Do you know oba nochaba olu lwethu lalungilosifi lulungiselela phambi koThixo ngeworship. That is why uSathane elwa kangaka ne-worshipers. Waphuma ne-1/3 ye-angels ezulwini wayelungiselela phambi koThixo etsiba amadangatye omlilo ngoba phambi kwethole yakuthi uDaniel ukhona imilambo yomlilo phambi koThixo. That is why ungeke ungene nesele ezulwini wafuneka iqalele gqithe edangatyeni qha lisiya kuThixo ngomlilo, the consuming fire. You know God? Want to know God? Why you don't know but into endisindayo mfundisi uThixo yamthanda umuntu. Idabi bafowethu eliphakathi koThixo noSathane uthanda umuntu. Xa ndivala uThixo amthanda umuntu. Uyamthanda umuntu. uSathane wayelungiselela phambi koThixo ngeworship. Wamgoca wamfumana uba akanatyala, akanasono. Ityala likaThixo ukuthanda umuntu. Funeka uyazi namhlanje uphume uyazi loo nto uba ityala likaThixo kwidaba esikulo ukuthanda umuntu. Njengoba uSathane esidalwa into yamqumbisayo yamkhohlakalisa kuba uThixo wamenza umuntu. Ngoba wacambalala phezu kwakhe wamphefumula ityala likaThixo. Elesibini lelokuba athi umuntu ewile egadini ye-Edeni ehle uThixo azomambathisa usebaba abuna amagqabi prophet uThixo wathi ngesosibulali waxhela isilwane efuna ifele lesilwane obaqhuluze lo muntu. So ityala likaThixo kuSathane ukuthanda umuntu. And he tried many things to restore umuntu back to him. He raised the kings, he raised the judges, he raised the prophets, he raised many people in many dimensions. Akabuye umuntu ude wancama. Wamncama. Wamyeka wathi ya. Wazokufa. Crucifixion. Ebuhlungu kakhulu. Ekuthiwa wasikwa emthini. Wasikwa emthini. Esengenatyala. So ityala likaThixo kuSathane nathi ukuthanda umuntu. uThixo uyamthanda umuntu. Nangoku siyabhatyaza siyabhutyuza kodwa kasincane. Athamka umuntu ajikele ngaphaya uThixo amkhawule athi mababuye onyana babantu bezebungu uThixo wabo ngiyabathanda. uThixo baba lolwam lubanene kulanhlungu okuyo ayikuba uThixo ukuyekele ngabona ikhona into akufundisa yona ngobazinga lobabalo yamezela ngoba ubabalo lukaThixo lubanene. Usathane hlala wonakala wena enkosini esempilweni wayo ubabalo lukaThixo lubanene. Continue in praises, continue in worship, continue exalting him, adore him, adoration, exaltation, adoration, praise, akazange angathembeki, enza Lord.
Mercy. Okay. Thixo sesibhajazile. Akuthwala uThixo. Mercy. Rewrote my life. Mercy. Rewrote